Jaak, sina olid selgelt välja valitu selle mängu intervjuu jaoks, ei ole üldse küsimustki ja ilmselgelt ka põhjusega. Ennem kui me lähme selle siis Karp versus Kärp teema juurde, ma saan aru, see praegugi tõmbab sulle mõnusalt muige näole, siis võib-olla analüüsime esimese hooga natukene seda mängu, et tegelikult üle mõistuse ilus mäng ei olnud, võit on võit, aga olime ikkagi terve mängu ikkagi selgelt tagaaja rollis, et mis need nüansid olid, mis... Ja, et mõnes mõttes tõesti meenutas seda eelmist mängu, et kogu aeg jäi nagu midagi puudu, ikkagi lasime selle vahe tihtipeale ka lihtsate asjadega võib-olla jälle sisse, võitlesime tagasi, et suhteliselt selline sarnane stsenaarium ja muidugi mida lõpupoole, tegelikult Brandoni vigastus tuli juba päris varakult, siis Kajupanga veel see löök, et rotatsiooni jäi ka lühikeseks, et ega vaikselt puges see hirm nahka küll, aga et jällegi, mis järjekordselt võistkond näitas minu arust üliolulist asja, et mängitakse edasi olenemata nii-öelda tabloole vaatamata, et see oli ülioluline ja lõpuks jällegi võit selle tulemusel. Seda nii on. No teine poolaeg tegelikult üldmõistes nagu siit kõrvalt vaadates tundus vähemalt, ega see mängupilt väga ei muutunud. Tegelikult Pärnu nagu oli ikkagi selgelt see natukese vedav pool, me natuke jälitasime ja põhimõtteliselt see ping-pong käis edasi-tagasi, et mis see lõppkokkuvõttes selle võidu siis vormistas sinu silme läbi, et kas see sama, mis sa ütlesid, et see võitlusvaim või mis läks ikkagi lotoks? Ma arvan küll, et ta ikkagi nagu, et see mingi usk, mis mängijates on üksteisesse ja treeneritesse, et mulle tundub, et ikkagi mängitakse oma asja edasi ja usutakse lõpuni välja. No tõenäoliselt sind tundes, kui väga sa naudid neid võite ja kui väga sa vihkad kaotusi, siis tänane võit tõenäoliselt on mingis mõttes väga eriti magus, sest et see Karp versus Kärp teema sai niisuguse 0-1 seisu. Vaatasid mängu siin Johnny kõrvalt terve aeg ja ei olnud meeskonna juures. Mis mõtted tunded seal tekkisid siis istudes seal niimoodi? No tegelikult isegi selle võidu puhul olid ikkagi vastandlikud tunded, et ütleme pool südant nagu rõõmustab ja teine pool ikkagi tunneb halvasti Johnny pärast, et ikkagi nende kodumäng ja me lihtsalt, mis ma ütlesin ka tema seal VIP-tsoonis toetajatele, et ma tunnen, et kuna me teeme ühte asja, siis ma tajun neid tema tundeid täpselt samamoodi, ma tean, mida ta läbi elab ja ikkagi samal selle rõõmu hetkel ka ikkagi tundsin tugevalt seda kaotuse valu, mida tema tundis mu kõrval, et see oli kuidagi vastandlik tundeid tekitas. Selles mõttes igatepidi olen sinuga nõus, et Pärnule ilmselgelt see kõik kerge ei ole, aga mingisugune väikene lõpupüant ikkagi ka siia siis, et kas võtame järgmine Pärnu mäng rattad alla ja tuleme vaatame, kuidas John tantsib või... Ai, no jah, see on muidugi... No peab mõtlema ikkagi, kas seda tahab näha või ei taha näha, aga... Lubadus sai välja antud ja nii ta... Ei, John kindlasti on sõnapidaja mees, selles ma ei kahtle, et John oma sõna peab. Kuidas see välja näeb? See selgubki koha peal. Nii on, selge. Aga suur tänu sulle ja me siis kütame Raplasse tagasi siit. Aitäh! Aitäh!